Lungmili Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2023 Vaute nikhat zanlei thawngchimnak kan rak thawk ṭhan lai. Tuzan lei kan chim dingmi tlangtar hna cu Ṭawng Akulahpah palik sakhan pawng taxi pakhat kanghnak in minung pahnih nunnak a liam. Pakhuku sac ralhrang le SGF kahdohnak ah sac ralhrang paruk an thi. Yangkung chaklei Okalahpah sac ralhrang le YPB kahdohnak ah sac ralhrang pahra an thi. Maleta in a rak chuakmi sac ralhrang cu PDF nih drone hmang in an kah hna caah panga an thi. Thil zuarnak dawr kanghnak a chuah ruangah nu pakhat nunnak a liam. Delhi ah Myanmar ralzaam nu pakhat minung pali nih an tlaihhrem timi thawng hna an rak si lai. Ṭawng Oklap ah palik sakhan pawng taxi pakhat kanghnak in minung pahnih nunnak a liam. Nohawng na 28 zan suimilam 8 le minute 30 ah Yangkung ramṭhen Ṭawng Oklap ah palik sakhan pawng ah taxi puah ruangah a chungah a ummi minung pahnih nunnak a liam tiah theih a si. Taxi hi Mingala Ṭawngngun in a rami a si i Ṭawng Oklapa palik sakhan pawngah voithum tiang a puak i a kangh colh caah a chungah a ummi minung pahnih zong an thi colh tiah mithmutu tualchung mi pakhat nih a chim. Hi kongah Ṭawng Oklapa palik hna zong nih minung pahnih nunnak a liam tiah fehternak an tuah i hi thil hi a can ning zong hi an chekhlat liopi a si tiah an chim. Pakhuku sac ralhrang le AGF kahdohnak in sac ralhrang paruk an thi. Nohawng na 24 zan suimilam 8 le minute 20 tluk ah Magway ramṭhen Pakhuku peng sac ralhrang 20 hrawng ummi cu Special Guerrilla Force nih an luhhnawh hna i an kah hna caah sac ralhrang paruk an thah hna pinah panga nih hliam an tuar tiah AGF in nawlngeitu pakhat nih a chim. Sac ralhrang tam deuh cu khuachung ah vote thlak ding in an kal timi thawng kan theih bak in kan luhhnawh hna i kan kah hna tiah AGF Pakhuku nawlngei pakhat nih a langhter. Kahdohnak a dih hnuah tlawmpal ah sac ralhrang nih khuachung ah vak in meithal voi tampi i hrocir pah in an puah. Asinain tualchung mipi vengtu ralkap cu zeihmanh hliamtuarmi um lo tiin khua an chuahtak khawh tiah theih a si. Yangkung chaklei Okalahpah sac ralhrang le YPB kahdohnak ah sac ralhrang pahra an thi. Nohawng na 23 zan suimilam 10 le minute 51 tluk ah Yangkung chaklei Okalahpah sac ralhrang umhmun khuarnak sakhan cu Yangkung People Brigade nih an luhhnawh hna i an kah hna caah pahra nak tlawm lo an thi tiah Yangkung ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Mipi sinah theihternak kan rak tuah cang bantuk in phunthum in doh ding in timhlamhnak kan ngeih ning in atu hi a voihnihnak Eagle Wave kan thawk cang tiah Yangkung mipi hriamtlai in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Yangkung chaklei Okalahpah ah hin meithal thawng le hliam phurmi motor thawng pehzulh in theih peng a si tiah Khatip Media nih a langhter. Maleta in a rak chuakmi sac ralhrang cu PDF nih drone hmang in an kah hna caah panga an thi. Nohawng na 24 zinglei suimilam 10 tluk ah Ayaro peng Maleta khua in a rak chuakmi sac ralhrang hna cu PDF nih drone in an rak kah hna caah panga an thi tiah LPDF nawlngeitu pakhat nih a chim. Maleta khua sac ralhrang nih hriamngan in an kah hnu khua an chuahtak tlawmpal ah Ngiamping khua pawng PDF he an i kah caah panga an thi, pathum hliam an tuar tiah theih a si. Thil zuarnak dawr kanghnak a chuah ruangah nu pakhat nunnak a liam. Nohawng na 27 zan suimilam 1 le minute 25 tluk ah Sky ramṭhen Mimu peng ti hahsang eidin dawr mei kanghnak in nu pakhat nunnak a liam i pahnih nih hliam an tuar tiah meithattu phu nih an langhter. Hi mei kanghnak hi Mimu peng meithattu phu le City Auxiliary Fire Station ralkap fonh nih mei an phalhpiak hna tiah theih a si. Mei khanghnak a chuah lio ah hin mithi an um le um lo theihfian khawh a si lo i a thaizing meikang an hmih hnu lawngah a ruak in char a si tiah mithmutu pakhat nih a chim. Tu tiang ah hin zei ruangah dah mei alh hi a chuah ti an thei kho rih lo i palik nih chekhlatnak an kalpi lio a si tiah an langhter. Delhi ah Myanmar ralzaam nu pakhat minung pali nih an tlaihhrem. India ram khualipi New Delhi ah Myanmar ralzaam nu pakhat cu tungbing mawngtu telh in minung pali nih an tlaihhrem tiah theih a si. Tlaihhrem a tongmi nu nih a chim ning ah Delhi khuapi in nichuahlei hmun ah a fanu thlop ding in an kalpi lio ah tungbing mawngtu pa nih Kalindi Kunji in minung an um lonak hmun ah a kalpi hnu ah an tlaihhrem hi a si. Cucaah tlaihhremnak phunghram ning in case kan sempiak tiah Delhi palik nih an langhter. Hi kong he pehtlai in Delhi khuapi nunau zohkhenhnak bu Delhi Commission for Women zong nih palik sinah theihternak ca an pek vemi cu case nan sempiaknak ca copy le tlaihkhih nan timhmi hna kongah siseh tlamtling tein. vaute nithum hlan ah theihternak rak kan tuah u tiah an ti hna. Tuzan lei kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungli Post Facebook page le YouTube channel ah follow le subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.